Ta importante pa mester tur desaroyo den sentido di tur momento di informacion cu bo ta ricibi pa bo sa kico ta andando bao di mucha ke hoben. Mene bo ta bisa pa añas nos ta anda cu loke ta e mucha ke hoben den sentido di diferente lezing, workshop y proyecto cu nos ta duna. Esey ta banda di loke ta e servicio di telefon, email cu chat. Esey kermen cu tur dia nos ta den scol, di djaluna te cu djabierna. Tur skolnan kina na Aruba, anto e ta duna bo chèns pa wak kiko ta tumando lugá bou di e mucha ku e hóben. Pa bo bai desaroyo aki, i foral si nos tuma awor aki den temporada ku skol ta bai sera, bo ta yaba e mucha di zesde klas aki, ku awor aki e ta mucha di mas grandi, despues di fakansia ta bira e mucha di mas chikito den skol, bo ta mira ta juist e momento entre diestres ku diesshete aña ku ta momentonan di reto. Momentonan di reto den e sentido ku e peer pressure negativo ku ta bai tuma hunga su ròl. Si den basisschool nan ta ta scucha tocante di droga, alcohol, sexualidad, violencia, ora cu nan yega voortgezet onderwijs nan ta bay nan presenta cu esaki den nan cara tur dia. Y na momento cu e base no ta bon, ban bisa asina aki, bo ta yaba di mes ora aki e mucha aki cu ta den su puberteit, cu ta siñando conoce ken e ta, ken e no ta, ken e ken e kier ta y ken e no kier ta, por cay bou di e peer pressure negativo aki basta facil. Se a pone cu bo tin diferente scolnan, vooral na e tempo aki, scol ta cerando, Vooral pa loke ta e vijfde klas, zesde klasenan, hopi verzoek ku ta wòrdu hasi preventivamente riba e tema di norma i balor, por ehèmpel, pero tambe peer pressure, pero tambe cyberworld. Nos mucha i nos hóbennan ta hopi online. Nan ta mak mei hopi orasnan online. Tin diferente estudio ta duna bo diferente informashon for di, por ehèmpel, minimal 2 ora pa dia te ku, por ehèmpel, 7 ora pa dia. Na momento ku bo ta den komunikashon ku nan mes, nan ta bisa bo, "Meneer, mi sa ta djes 3 ora online." Esei ta sin ku bo bai den e diskushon di e supervishon di e mayor di kiko ku e mucha ku e hóben aki ta hasi online. I ora ku bo ta den kombersashon ku e mucha ku e hóben i bo puntr'é, en prinsipio kiko abo ta wak komo e momento òf e lugá di reto kaminda ku e peer pressure negativo aki ta tuma lugar, hopi bia nan ta bisa bo tambe, hopi bia esaki ta tuma lugar online. Nan ta bisa bo social media, nan ta bisa bo e feit ku mi ta hopi online. Nou, tur esakinan of course por stroba loke ta desaroyo di e mucha ku e hóben. Esaki ta pone ku riba e tereno preventivo nos ta bezig ku e mucha ku e hóben pa asina aki por duna e informashon kon e por krea su weerstand. Bai dor di esaki, kòrda nos mucha nos hóbennan, yun hogar ta bashí. Hogar ta sali ku informashon, hogar ta sali òf e mucha sali for di hogar ku norma i balor. Anto den e desaroyo di puberteit 13 pa 17 aña ku ta asina difísil, e ta importante pa e kòrda ku mi tin ku bai bèk na e edukashon ku mi a risibí na kas.